Taijin kalmang kakap sun nitin hi. Pon loupi sil in leng in lhasate. Kei dia jong mun um khat chu gam a. Chulai a hepa toh hin kong amun hi kan vet ding ahi in. Cheo le hepa. Kahung phei hon in, ama hin phatecha het ahi in, phatecha kati chu. Kei sanga jong phatecha het ahi in, akihalna mun lah chu. Lai lah chu chu na pa che. Lai lah ahi hi in. Alol ho, alu kimu talou pi na pa. Alu chu themkhat khat kimu a na. Aha chu themkhat kimu a. Akiang lang jong bei. Akhut jong bei. Atahsa. Chuva patna hi, hiche kah themkhat hin na. Oh. Kiva ho khat cham talou. Oh. Kai kai. Khat, akiang ho kimu talou. Akiang ho, chila ho chu kimu talou. Chilai kah. Khunung a kimu talou pi na. Icho jouse chu hepa ho hin, amaho hin, asuhtup bouva, kihal jouva hi. Chuma na kakoi doh chu na hepa, kati chu na lei, ko na leipi uva. Akiang ho, akhut ho, akiang ho chu hal vam ju. Iti don phat ho hin te pa. Chu chu. An kap nung chu pung 4 vel lah ahi na. Pung 4, pung 5, khojin, pung 6, pung 7 vel a cham ho kitol gam thei thei ta chu. Oh, chule pung 6 to, pung 4 to pung 5, pung 6 ho kikah sung hi ti dan chu na. Ka het khel lou la lai thing ho jong hi, hi in ti. Lai thing um ho hi. Akihalna mun. Hiche thing ho hi na. Thing hi ho jong. Thing chu ho. Ahalna va na. Chuva thing tamtah asei la chu ala va hal. Lai mun a thing tampi asei va ahal dan na. Mi, koi koi, mi jat hon na ga nung, apet pat na, na ga nungdal u helou la jing langa na nungdal u. Ajing, ajing ka mata ka dal u. Oh. Lainat jong um mama jing hen ten. Hiche chu ahi e. Kipa me pa. Lai chan chu. Hitan tin chu ho hi hi in. Lai la dunga thing kisina he pa. Thing ho um nalai. Atam jo vang mang gam ta na. Chulai ho kisi hong khu ve ta. Ho ya, abong ba. Abong a ba ya. Chulai a hi kihal jing. Gel tu chat le. Kichol ngah di vang hi thanop lou be. Na ti lam na pa. Chulai ho hi hi in. Gamsung ho hi. Pathen jal a gam ho hi. Akilu, akichai tabang tai le na pa kilu lut chai tabang tai na. Tua lungmong a chen na dinga. Jong lungmong a chen thei hita. Transportation pa vang hung lhasam hiu jop in tin. Hiche hi, Chingdai area dinga, phulah ding kanei na mun pen u. Hiche lai mun hi ahi. Hiche thisan phu hi. Min lol tan vai khut a, akhut a tan ahi in, isopi u Nehmang tan u ahi in. Hijeh a chu keiho ka umna lhang uvin. Hiche Chingdai area a dinga. Puhnatna nei puma thangtom tah a panlahna ding. Phulah ding chu. Pathen kin chu hinai hijongle. Leiset mihem toh ding chu. Hiche lai. Hiche chung chu nai. Tuni chan geiya tan ti nei lou ha pan a pan jing ding hi. Ahi in. Amun mun a jong inei chu uvin. Isopi u inau phai a kibol ho jong ve leu chun. Lainat nat jong um mama jing. Phai a kibol, akihal lha, akitan, lol kitan hi chu jouse geldoh hitin. Kichol ngah di vang hi lungput lunggel nei pou hitiuvin. Tua isopi pau kihalai kihalna mun ho hi. Ipi jeh a kivetsah ham itile, thu hi athip tai ti tabang in igel uvin, ipi ti sei ding ham puhnatna inei uvin ahinla, thu hi athip cheh chan chan in, ithip cheh, ithip cheh, ithip cheh uvin. Hijeh chun, maban a chun kiha tilkhou joh u hitiuvin, pan ha la in la joh u hitiuvin. Gam le nam a dingin ha pan in pang u hitiuvin. Galjona inei tokah seuvin. Tan ti nei louvin pang det jing u tiuvin. Gal a jong kichai nai pon, ipi hung soh ding kihe thei pon, hijeh chun. Maban a iti imason diu ham, khat le khat kitosot to hitiuvin. Hiche ho hi veuvin, isopi bon hitia kihal ngim thei le, idinga eiho kichol ngah di hiuvin, kichol ngah thei hi nai pouve. Ti chu ahi in, hijeh chun, maban a. Hiche ho hi kitilkhouna neiu hitiuvin. I lunglhah dai kom tile i sopi athisa ho geldoh uvin, amolimsa, akibolna ho, akhut kitan, alol kitan, akirep, akisuse ho, chutah jong gari a kihal den ho, chutah chapang cha i thapi ho, hicho jouse jong geldoh u hitin. Eiho kikah a kinah kibou ho i pailhah diu. I sopi kibolna ho hi lungset tah in geldoh kit u jiu hitin. Hapan pang u hitin, ijakai in i sopi ho thisan hi eihon aphu ilah diu hin, Pathen phulah chu Pathen kin hin, leiset mihem a dinga itoh, atoh ding chu eihon itoh diu ahin. Hijeh chun i sopi hovin chung thangvah na konin hin veu hen lang le lung-oi lou diu ahin. Alung-oi na diuva ibol diu hi. I ka sopin mu le lung-oi nante. Hiche hi geldoh u hitin. Hapan in pan hala in lau hitin, i lungtup i molso kah seng pan ha. I lungtup i molso na diuva kum khat kum ni bep hin alai a, ibola i chim u ham. Kum tampi jong lut thei chu la. Ibola i sopi unau lai kithat hoi ve tauva. Lai kihal ning hi ve tauva. Ipi dinga lunglha dai hiu ham. Ipi dinga lungneo hi ji hiu ham. Ipi dinga gal kichai ta, thal thip le bal a thip tai tiu ham. Civil langa jong kipei thei thei nang i kipei diu chu la, ibola i lungneo ham. Pan khom thei a i pan lah diu. Kap thei phat le kap diu. Hijeh a chu, ijakai hi kioimo toto i pailhah diu. I kioimo to lai chan uva, khantou machalna umlou ding ahi ti chu. Achaina pen a kahin sei hin, damsel sel utin i sopi ho kitha hoi lungset tah in geldoh jing u hitin, gam le nam a dingin avel in kitilkhouna nei kit tau hite, kakipah e.